Andres, miks sa just selle koha ostsid? Kas paremat ei leidnud? Las me aga harjume ära. See ei ole ainult esteks nõnda, et ajab hirmu peale. Kui sa näed, kuidas varsti vargame meie eest hoolitse. Põllud kividest puhtaks. Aiad korda. Andres, millal sa viimuti hinge tõmbasid? Ei ole õlpu isegi siis, kui vihma saab. Ajab ikka välja. Oi, nii usike, usike. Uued kambrid ja laudad. Sauna Madis hakkab kraavi kaevama. Kaevaks üle aasega kahasse tuleb odavama. Ja aruga kahasse tuleb ikka kallim. Mis mees siis tema on? Eelmine peremees kuuldi ikka kaebama. Lõpuks ütles, et läheb väga pere pearu pärast, et minema. Sina oledki. Mina meesne. Mõni mees, kes koha võtab, kus mina kaks peremeest välja lööb. Nii tule see riit täna, siis tuleb Tom. Mis hullu juttu sa ajad? Nii seda seda otsib. Külvan vähtan, koristan kive, aga ikka nii nagu ei teeks mida. See parim saak, mis meil kunagi olnud on. Sina paisutad vett minu maale. Mina paisutan vett ainult oma einamaale. Mida sa hull loomometi teed? Nii tule see riit täna, siis tuleb Tom. Kui meie vargamele anname, siis annab tema meil ühel päeval vastu. On see siis vale? On siis? Kõik ütlevad, et küll läheb Marist ilma. Võtame enda lapsed ja lähme. Juss, kallis! Isa, kas sa võid omale käe südamele panna ja kinnitada, et sina ühelegi riiulega kohtukäimisele pole põhjustanud?